Ya, assalamualaikum bro. Selamat sore. Nah, kali ini saya mendapatkan pasien blender yang mana keluarnya giginya rontok seperti ini. Nah, nanti saya akan menggantinya dengan yang baru ya. Nah, mungkin dari teman-teman banyak yang belum tahu cara membuka gigi blender ya. Nah, di sini saya akan memberikan tutorialnya. Nah, untuk membuka gigi blender, kalian cukup menggunakan ompong dan tang seperti ini. Lalu kalian bisa memukul di bagian giginya ini ya. Untuk memukulnya kalian perhatikan arah putaran ya. Jadi memukulnya itu searah putaran mesin. Soalnya kalau berlawanan giginya akan terkunci ya, atau semakin kuat ya. Untuk menentukan arah putaran kalian bisa lihat kemiringan giginya. Oke. Nah, ini putarannya searah jarum jam ya. Jadi tadi saya memukulnya juga searah jarum jam. Semoga bermanfaat.